Ikamata video ya mtsiku lero mukhala mutadziwa mbiri yonse ya mkangano wa Iran, United States ndi Israel komanso zifukwa zenizeni za mbali zonse. Ndipo lero tikambirana nkhani imodzi yomwe yakhala ikukhuza chitetezo cha dziko lonse lapansi kwa zaka zambiri ndithu. Ndipo nkhani ndi mkangano pakati pa Iran, United States ndi Israel. Anthu ambiri amangomva kuti maiko amenewa akukangana chifukwa cha nyukiliya yokha, koma zona zake mkangano uli ndi mbiri yayitali ya ndale, mphamvu, chitetezo ndi mbiri yakale. So mu video ya mtsiku lero tikambirana momwe ubwenzi unayambira, chifukwa chake ubwenzi unatha, zifukwa zomwe Iran imapereka, zifukwa zomwe United States imapereka, zifukwa zomwe Israel imaopa, komanso zomwe zachitika mpakana pano. Koma kuti tidziwe zonsezi tiyeni tikhalire limodzi. Langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Poyamba mchaka za ma 1940s kufika mzaka za ma 1979 Iran ndi United States anali nzake wapondapa mpondepo, ndipo unali ubale wamphamvu kwambiri. Ndipo mu nthawi imeneyi Iran inkalamulidwa ndi mfumu Muhammad Reza Pahlavi, ndipo United States mu nthawi inkamuthandiza, andi zifukwa za United States zimene ankathandizira mtsogoleri ameneyi kunali kulepheresa Soviet Union kufalikira nthawi imeneyo pa dziko lonse lapansi. Nkhani yonse inati panali mpikisano wamphamvu pakati pa America ndi Soviet Union. Soviet Union ndi muja muli maiko ngati Russia ndi ena otero. So iwo wapoona kuti ma rivals awo asafalikire adachita ubale ndi Iran mu nthawiyo, koma mtsogoleri ali Muhammad Reza Pahlavi. Ndipo cholinga chake chinali chotinso asafalikire kumeneku ku Middle East. And Iran inali dziko lofunika kwambiri chifukwa cha malo ake ku Middle East, and chifukwa chachiwiri chimene America inali mbale wabwino kwambiri ndi Iran inali nkhani ya mafuta. Monga tonse tikudziwa Iran ili ndi mafuta ambiri, and United States inkafuna kuti dziko limeneli likhale nzake pa malonda a mafuta. Ndipo chifukwa china chinali choti chitetezo cha ku Middle East, United States inkafuna maiko omwe angakhale anzake kuti athe kuongolera chitetezo cha dera limenelolo. So malingana ndi mbali imeneyo ya United States, zimenezo ndi zimene ankayang'ana kumeneko ku Iran. Pamene mtsogoleri yemwe analipo mu nthawi kapena mwanjira ina Iran zimene inkayang'ana pa ubale umenewu inali nkhani yokhuza ndalama ndi chitukuko, zida za nkhondo, komanso kuthandizidwa kuti akhale ndi mphamvu. Choncho ubwenzi wa maikowa unali wamphamvu kwambiri. So muzaka za ma 1979 kunachitikano Iranian Revolution. Anthu ambiri ku Iran anayamba kutsutsa mfumu imene inalipo Muhammad Reza Pahlavi, and zifukwa zawo zinali zonena kuti sankakondwa ndi ulamuliro wa mfumu ameneyi, and anthu ambiri ankaona kuti mfumu imeneyi inkawalamulira mwankhanza. Chinthu china ankakwiya chifukwa ankathandizidwa ndi America, and anthu ambiri ankaona kuti United States America imakhuza kwambiri za ndale zokhuza ku Iran. Mwanjira ina amachita control nkhani za ndale mu dziko la Iran. So chinthu china chinali chonoti zosiyana zachikhalidwe. Yes, monga tikudziwa kunena kuti kumeneku ndi kwa anthu achisilamu. So anthu ena achipembedzo ankati mfumu inkabweretse chikhalidwe cha kumadzulo kwambiri, kapena kuti mkhalidwe wa ku western umene ndi wa adzungu, pamene iwowo anali anthu okonda zachisilamu. So zinali zosiyanira nato ndithu, ndi zifukwa zomveka. So pambuyo pakusintha kwa boma, anthu adachita revolution, analandano boma limeneli, ndipo mtsogoleri wa chipembedzo yemwe analowa Ruhollah Khomeini amene anatenga mphamvu. So pano boma latsopano linanena kuti Iran iyenera kudziyimira pa yokha kupanda kulamulidwa ndi America. Apa tsopano ndi pamene panayamba kuoneka kukanukana kapena kuti kulekana atachoka yemwe analipo Muhammad Reza Pahlavi, yemwe anali wogwirizana kwambiri ndi United States of America. Patalowano Ruhollah Khomeini ndi pameneno pakuoneka kuti pakuyamba kukanukana chifukwa choti iye anabweretsa pa agenda yake ona kuti no, padakali pano Iran ikuyenera kuziyimira yokha popanda kulamulidwa ndi America.
So malo make mkangano unakula kwambiri pamene ophunzira aku Iran analanda embassy ya United States and izi zinkatchedwa Iran hostage crisis. Ndipo mu nthawi chimene chinachitika nchona kuti anthu 52 aku America anasungidwa ngati akapolo kwa masiku 444 and nthawi imene United States inkasogoledwa ndi mtsogoleri wa dziko limene otchedwa Jimmy Carter and izizi zinachititsa kuti ubale wawo uwonongeke kwambiri kuponsanso koyamba. Ubwenzi wawo udawonongeka kwambiri wa mayikowa kuposa momwenso zidalili pachiyambe after revolution. Irani idafunsidwa maganizo awo pa zimenezi, iwo inkayankha kunena kuti ankafuna kuziteteza and Irani imanena kuti mayiko monga United States ndi Israel akufuna kusintha boma la Irani. Choncho Irani imanena kuti ayenera kulimbisa chitetezo chake and chinthu china adafotokoza kuti akufuna kukhala ndi ufulu wa nyuklia and Irani inanena kuti ili ndi ufulu wogwiritsa ntchito nyuklia pa ntchito za mtendere monga kupanga magesi, kafukufuku wa science. So America izizi imawakaniza. Malo make wananena kuti ife tikufuna tikhale ndi ufulu pa zinthu zimenezi. So chinthu china chimene chinali chifukwa cha Iran chomwe ankadanirana kuti sakhalenso pa ubwenzi ndi America zinali zilango zachuma. Iran idafotokoza kuti zilango za United States of America zawononga kwambiri chuma cha dzikolo. Choncho Iran imafuna kuti zilangozi zichosedwe. So ndi chifukwa amayamba revolution kufuna ufulu wawo makanso pa nkhani ya zachuma. Pamene United States zifukwa zimene idapereka pa nkhani iwo adanena kuti amalesa zida za nyuklia pa zifukwa zonena kuti ankaona kuti Irani ithaupanga zida za nyuklia zimene malingana ndi malamulo a dziko lonse palibe dziko limene likuloledwa padakali pano kumagwiritsa ntchito zida za nyuklia. So iwo United States inanena kuti no, malo make amene wawa Iran akuyenera kukhale pa sanctions ndithu chifukwa akuonekera akuzemberera zida za nyuklia. Chinthu china chimene ankanena amene wa United States ankanena kuti ili ndi anzake ku Middle East monga Israel ndi mayiko ena, so akufuna awateteze mayiko amene wawa maka pa nkhani imene ya nyuklia kuopesa mayikowa kuti mwina mwake dziko la Iran litha kumachita nkhondo ndi mayikowa. Malo make America idanena kuti kulesa nkhani ya nyuklia kapena program ya nyuklia poteteza azinzake monga Israel. And chinthu china chimene America idafotokoza ndi mphamvu za Iran ku Middle East. United States inanena kuti Iran imathandiza magulu ena ankhondo mdziko lina. So amafotokoza kuti Iran inali ndi ma terrorist groups amene amachitidwa support ndi Iraniyo. So iwo achifukwa choti amafuna athese magulu amene ndi pamene amayika ma sanctions ochuluka ku Iran. So kuti Israel ipezeke nawo munkhani ndionera kuti Israel akuti inkakhala ndi nkhawa zazikulu. So Israel mukufotokoza kwawo inafotokoza kuti Iran akhala ikunena mawu otsutsa Israel kapena kunena kuti akhala akubwenzerana mawu amene ndi andithendite. So chifukwa chimenenso nawo Israel inapereka ponena kuti akulowa nawo munkangano ndi Iran, adafotokoza kuti Iran ikumathandiza magulu amene amadana ndi Israel kuti azichita nawo nkhondo. Mwachitsanzo gulu la Hezbollah komanso ma Hamas zimaonesa kuti ndi gulu limene limachitidwa support ndi dziko la Iran. So mukaona magulu awiri amene ndi amenenso amamenyana ndi dziko la Israel. So iwo a Israel ananena kuti zifukwa zimene akudanirana ndi Iran ndi zimenezi chifukwa Iran imachita support ma terrorist group amene amalimbana ndi dziko la Israel. So chinthu china adafotokoza kuti ngati Iran ikakhale ndi bomba la nyuklia zingakhale chiopsezo chachikulu. So malo make popewa chiopsezo chimenechi adangofuna kuti azilimbana nalo ndi kumakhalanso kumbali ya America. Ndicho ngati America yo igwiritse ntchito kuti ithese mangolomera kapena ithese mphamvu zimene Iran ili nazo pokana kusiya programu yawo ya nyuklia. So mikangano yonse itachitika, mgwirizano wina wa nyuklia unachitika mchaka cha 2015. So mchaka cha 2015 kunapangidwa mgwirizano wotchedwa Joint Comprehensive Plan of Action. Ndipo mu nthawi imeneyi United States inkasogoledwa ndi Barack Obama and Iran inavomereza kuchepesa programu yake ya nyuklia. So chinthu china chododomesa chinachitika mu chaka cha 2018 pamene Donald Trump adatenga utsogoleri wa dziko la America. So mu 2018 mtsogoleri amene Donald Trump anatulutsa United States mu mgwirizano umene tafotokoza kuti Comprehensive Plan of Action, umene unali mgwirizano olesa kuti pasamakhalenso programu wa nyuklia pamene United States inazichosamo mu mgwirizano. Izi zinayambisanso mkangano watsopano. So mkangano umene ukufikira pano ndi umene ukupitirira. So
Irani ikupitiriza program yake ya nyuklia and United States ikufuna kuti ichepetse and Israel ikupitiriza kuiona ngati chiopsezo. Atsogoleri a Irani monga Ali Khamenei ankafotokoza kuti dziko lawo silingasiye ufulu wake maluma ake maprogramu awo a nyuklia awapitiriza. So Ali Khamenei ndi amene watsiya posachedwa pa 28 February yomwe adaphulitsidwa malingana ndi bomba limene lidaponyedwa kumene amakumana ku Tehran. So mkangano wa pakati pa Iran, United States ndi Israel uli ndi mbiri ya zaka zoposa 40 and unayamba ndi kusintha kwa boma mu 1979 ndipo wakulitsidwa ndi ndale, chitetezo, mafuta komanso programu ya nyuklia. So funso lomwe lidakalipo ndi ili: kodi mayikowa adzapeza mtendere kudzera muzokambirana kapena mkangano uwu udzapitirirabe kwa zaka zambiri? So anyway, tikhaledi kumva zosiyanasiyana kuchokera mu nkhani imeneyi. Komano tisanasiyane, musayiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa videos komanso muchite share. Ano mu video mtsiku lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson. Bye.